Orazbaev. Men. Uzaqov. Men. Balalar, aydıń mine 15-ine shamaladi ǵo. Nege usınıslarıńızdı ele alıp kelmedińiz? Muǵallim, men endigi sabaqqa ákelip bersem bola ma? Umıtıp ketippen-aw. Endigi sabaqqa keshiktirme. Sen ne? Muǵallim, men hám keyingi sabaqqa ákelip bere qoyayın. Yaqshı, barlıǵıńız otırıń. Biraq endigi sabaqtan qalmasın. Обязательно endigi sabaqqa barlıǵıńız tolıq tólep bolǵan bolıwıńız kerek. Bolmasa, bilesiz, ol sabaqqa kirmeysiz. Hámmege túsinikli me? Boldı. E, ne boldı, jora? Настроение joq pa? Óziń hám bileseń ǵoy úydegi jaǵdaydı. Qarızdar bolıp qaldım. Úyde anamnan basqa hesh kim jumıs islemeydi. Onnan qalsa repetitorımız endigi sabaqqa aqshalardı ákelesiz dep atır. Oǵan anam aqshanı qay birimizge jetkerip beredi? Endi ne qılajaqsań? Endi ne qılayın? Repetitordı qoyajaqpan. Oy, onsha barmayın shıǵar endi. Yaq. Aǵam tiri bolǵanda bunday bolmas edi. Qoy, bir ilajı bar da, júr, júr. Nege jıynaldı ózi? Aytsa tez-tez otıra bermey. Waqıt joq, ketiw kerek. Sol. Короче, jigitler, jıynalǵan maqsetimiz házir Murattı bilesiz, jaǵdayı qıyın. Tayarlıqtan shıǵıp keteyin dep atır. Endi ózimizdiń joramız ǵoy, давайте bir hámmemiz bir járdemlesip soǵan bitta aqsha jıynasıp, tayarlıq tólep bereyik хотя бы. Durıs emes pe? Давай, давай, kómekleseyik. Samandar. Boldı, boldı. Давай. Balmurat. Yaqshı. Давайте, jigitler, bir barımız shıǵarayıq áytewir. Давай. Короче, jigitler, aqsha tastıra almay súyep qasımda taslaytınday aqsham joq. Men hám tayarlıqqa barıp atırman. Ata-anam tayarlıqqa ata-anamnan aqsha alıp atır. Olar hám qazıp atqan joq aqshanı. Men onday zatlarǵa ata-anamdı qıynaǵım kelip turǵan joq. Ózińiz taslay beriń. Úyde jora, ne qılasań? Sol edi problema. Aqsha barıp. Mine, jora, usta. Al, sol bizlerdiń járdemimiz, usta. Az bolsa. Raxmet, raxmet, dostım. Jamanlıqtı jasıratın qorǵan ushın, jaqsılıqtı asıratın qolda bilsin, dosım. Kúnlerdi arqalap jeńil awır, bolasıń shatırım tursa da ol. Men ushın bolıp ketken tuwǵan bawır, dosım. Zikke ketti, ata qoysa, ey! Yaqshı. Ketti anaw. Tasta áste. Bara qoysa, ey, tıqıla bermeshi. Bos, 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 ketti anaw. Allo. Al, al, Nurman. Bol, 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 mında qaytıp baratpan mında. Yaqshı, házir bitta jetip qaldım уже. Yaqshı, yaqshı. E, короче, waqıt jawdır. Qáytemiz? Qalay boladı? Aqsha alıp qoyıptı ǵoy. Ya, brat, baǵana kelip kompyuter alıp kettim ǵoy men. Sol jerde bizden aqsha alıp qoyǵan, kórmediń ba? Ya, ya, qaydam al, men kórmedim. Joytılıp qalıptı jańa. Ya, ya, bizler joytıp aldıq, tawıp júrmiz. Короче, jigitler, aqsha tastıra almay súyep qasımda taslaytınday aqsham joq.